Pathian biak thangṭhatnak lei ah rak chia hna usih ti kha vun sawm ta kan duh hna i tu bantukin tuchun kan Bawipa Jesuh Khrih thawhṭhan ni le caan lunglawm tein kan phaktertu kan Pathian min thangṭha in um ko seh. Nihin ni hi a sunglawi khun kum khat chungah voikhat kan hman tawnmi a simi mission upa mission rianṭuantu hna caan kan hman ni le caan si tikah a sunglawi khun ti zong kha van chim sa ka van duhmi si. Hika hmun ah Pathian thangṭhat ding le biak ding le rian thiang ṭuan ding ah a rak phanmi fanu fapa u le nau nan dihlak cung Bawipa nih thluachuahnak thar in pe ko hna seh. A si ahcun kan bulletin te kha rak zoh hna usih law atu hi aa thlen dingmi a tam pah caah khan duhsah nawn tein kan rak thlen hna lai i kan bulletin kha rak zoh hna usih law thawngthanhnak chungṭuan timi a tang ah khan mission kong chimnak Pu Lian Sang timi kha a rak si lai. Thawngthanhnak chungṭuan timi ah khan Pu Lian Sang mission kong chimnak kha a rak si te lai. Cun mission kong chimnak timi ah khan nauthal le member thal ca thlacam Reverend Bawi Cin timi kha a rak si te lai. A cunglei i nauthal le member thal ca thlacam timi Reverend Bawi Cin timi kha kan phiat hna lai i a tang deuh ah khan kan rak ṭial te hna lai ti kha vun chim chih ka van duh. Cun a tanglei ah pakhat hlasa Pi Hoi Hlei Sung timi ah khan Pi Dawt Cuai Meng a rak si te lai. Cun a tanglei ah hleremh kha mino kha an rak timh tuah khawh lo caah khan kanmah ENM committee kha hleremh timi mino ah khan ENM committee kan rak si te lai ti kha caan aa thlengmi te kha vun chim hmasa ka van duhmi si. Asiahcun Pathian bia ka rak rel hmasa lai i cuticun thlacamnak ka rak ngeih chih lai. Rom dal khatnak cang 14 le cang 15nak kha ka vun rel lai. Miphun vialte hna sinah leiba ka ngei. A fimmi si hna seh, a hrutmi si hna seh, cathiammi si hna seh, cathiam lomi si hna seh, an dihlak cungah leiba ka ngei. Hleinganak. Cucaah cun nannih Rom khua i a ummi sin zong i thawngṭha chim ka duhnak cu a si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ni zumtu Pathian fanu fapa vialte hna kan leiba a ngan taktakmi cu thawngṭha bia chim le thawngṭha bia karhter hi a si ti kha vun chim chih ka van duhmi si. Thlacamnak kan ngei hna lai. Hallelujah kan dawi i nihin ni thawhṭhan ni zing simi zongah lunglawm thanuam tein amah thangṭhat ṭi khawhnak caan sung lei kan serpiaktu Bawipa kan Pathian na min thangṭha in um zungzal ko seh. Bawipa hmunkhat in nangmah kan thangṭhat ṭi lawng si loin kumkhat a voikhat kan hman tonmi maw Bawipa mission committee hna caan hman ni le a hlen Bawipa na rian ah i telnak caan ṭha zong na kan serpiak ca kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Pathian Bawipa nihin ni ah nangmah hmaika i hmunkhat in kan in biak kan in thangṭhatnak le maw Bawipa pekchannak in kan i tel lai dingmi vialte hna le caan kan hman dingmi vialte hna hi Thiang Thlarau pakhat cu kan nunnak le sining chungah le hla hna nih hla kan hruai tik i hlathiang kan sak tik zongah pumpak pakhat cio nunnak Bawipa Thiang Thlarau nangmah tu rak i phuang law cuticun kan nunnak le kan zeizong hi na sunparnak caah si dih ko hna seh tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam Pa kan Pathian. Siahcun kan thinlung kan ruahnak kha Pathian thangṭhatnak hlathiang saknak le ah khan chia hna usih law hla kan sak tikah hin Pathian kan thangṭhat tikah hin kan cung i a tuahmi kan i fian hmasa hau kan cung i Pathian nih a kan dawtnak kan i fian hmasa hau cucu ruah bu tein kan thinlung dihlak in Pathian thangṭhatnak lei ah hla kan hruaitu hna sinah caan kan min peknak caan si lai. Jesuh Khrih min nan dihlak kan sawm hna. Hallelujah. Caan ṭha caan sunglawi kan zaangfah ṭhan tu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan zongah dam le lawm te mithmai panh tein a biakinn thiang ah lam a kan hruaitu kan Pathian si caah lunglawm te le thinlung innka ong thinlung dihlak tein Bawipa kan thangṭhat hna lai. Kan zapi te a dammi cu kan rak dir hna lai i Christmas thla te zong kan ngeih cang caah khan vawlei lawm tuah Bawipa a cum timi in Bawipa kan thangṭhat hna lai. Vanram Nifatin in kan herh zungzalmi Bawipa biaknak in kan thangṭhat rih hna lai. Nifatin in nang kan herh. Nifatin in nang kan duh. Nizan nakin nihin ah kan herh deuh Bawipa. Harnak lakah ka nun hi nang lo cun ka tha a ba. Tukforh ka tei khawh nakhnga run ka bawm zungzal. Bawipa nang lawng kan bochan, Bawipa nang lawng kan tlaihchan. Bawipa nang lawng ka bochan, Bawipa nang lawng ka lungmang. Bawipa nang lawng pakhat na hi vawlei vialte lakah nifatin in nang kan herh. Nifatin in nang kan duh. Sui ngun chawva hna nakin kan duh deuh Bawipa. Na mithmai ceu sunglaw kha na ngam lunglawmhnak a tling. Na umnak hmun vialte hi kei ca vanram an si. Hallelujah, Bawipa nang lawng. Bawipa nang lawng kan bochan. Bawipa nang lawng kan tlaihchan. Bawipa nang lawng ka Pathian. Bawipa nang lawng ka lungmang. Bawipa nang lawng pakhat na hi vawlei vialte lakah Bawipa nang lawng kan bochan. Bawipa nang lawng kan tlaihchan. Bawipa nang lawng ka Pathian. Bawipa nang lawng ka nunnak. Bawipa nang lawng pakhatnak hi vawlei vialte lakah. Bawipa thlacamnak an rak pe hna lai. Uknak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka tho lo dengmang. A cung le a tei kha an van thlen i keimah caan a si rih rua. Lei Pathian thangṭhat ah a rak chuak i chaw le va neih le chiah he Pathian rianṭuannak ah kai tel ve ko lai tiah Pathian a rak thangṭhattu nan zapi te cungah lunglawmhnak kan nei. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Cu kan caan hmannak ah cun aw le aan he thlacamnak le thawngṭha chimnak in a rak i tel khomi rianṭuanṭi hawi nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Nan dir lainak ah le nan chim nan ṭuan lainak ah Bawipa tu nih in hmang chin hna in thluachuahnak an pe ko hna seh. Mission kong hi chim lengmang si i voili atu hin ka chim i chim thiam hlei dawh khi ka si hlei lo i a ruah tiak a ruah piak zia tu rak ka thiam u law an duh ko nain nan thiam lo ti tu khan rak kan ruah piak te ti kha hoi hlan bik ah ka van in nawl hmasa hna. Mission rianṭuannak hi Khrihfabu a rak i thawknak in a um cang ko nain committee te van umnak hi kum li a kum linak a si i cu kum li chungah kan tuah kan tuan Khrihfabu nih nan kan fialmi chung tete in kan cawl kan canghnak tete kha van hmuhsaknak le langhternak tete zong kha kan van neih chih te lai timi te zong kha van chim chih ka duh fawn. A pakhatnak ah Khrihfabu nih tukum chungah kan tuah ṭuanmi chung tete in van chim hmasa kan duhmi hna cu Khrihfabu chung in Pathian rianṭuan Pathian rian ṭuan ding ai timmi hna Bible sianginn a kaimi tete hna valen va kai khawhnak zong kha committee chung in kan nei timi te kha thawngthat van chim kan duh. A pahnihnak ah Khrihfabu in a dam lomi kanmah holh taktak in cun pumtlam a tling lomi timi khi an biakinn zong a phan kho lomi minung pahnih sin zongah nu le pa sinah thapeknak le cuticun kutput te he valen va kainak zong kha kan nei kho fawn. Cukhawh cun culawng si loin Khrihfabu chungah camping crusade tete a um caan ah he le maw tiah cawlcanghnak nei in Khrihfabu chung zongah kan i tel i kan cawl kan cang kho. Cucun inn le lo chanbau deuh i a ummi sin zongah cawlcanghnak le zuri zabah sabah sin zongah Pathian bia vai forhfialnak le va chimnak phuannak zong home ministry kongkau ah kan nei chih timi te kha Khrihfabu sin kan cawl kan canghnak te ah van chim ka duh fawn. Cucun a dang pakhat kan cawlcanghnak ah nai ah mino nih Baibal biahalnak le bialehnak an neihnak ah cu zongah cun Baibal halnak le lehnak ah cun kan i tel ve i Pathian nih a kan zaangfah i pakhatnak te kan va lak i cu pakhatnak te kan lakmi cu dollar 500 si. Cu 500 te cu kanmah kan i ṭhen la le kan i phaw la ti khi a si lo. Nihi tukum Jesuh chuah camtuak December thla ni 25 ah mission field ah a ummi hna, mission rian a ṭuan cuahmah mi hna kan u kan nau hna sinah kha 500 te kha kuat kan i tim. Cu kuat kan i timhmi cu 500 te nih khan a hmun hi hmun li hmun nga si tikah duh ning in Christmas a tuahpiak khawh hna lo sual ah tiah thinphan deuhnak khi a um caah nihin chun ah mission kong kan chim tikah le caan kan hman tikah nan lung chung i Christmas tuahpiak ve ko hna ning ti hna nan lung i a um sual si si ahcun kan neih chiahmi 500 leng ah khan a bianabia ah min pek tein maw siloah mission field a si poah ahcun Christmas tuahnak ah rak kan hman piak ve tiah tel ve khawh zong van i zuam chih u law 500 kan nih nih kan nei cang. Cu hlei ah cun van i thawh khawh rih a si timi te zong kha van in nawl chih hna ka duh fawn hna. Cucun mission kan neihmi kan palai kong tete kha ka hin zeilo ah screen chungah hin van hmuhsaknak kan nei lai i hihi hi mission kan director ah si i Hakha a ummi si i hi Ralian amin ah Sarah Lian Kam a si i hi kong ah hin van chim ka duhmi cu Sarah Lian Kam hi mission a rianṭuannak ah a lianpi a ṭuanmi chungah khin kan nih khi fate a vai telmi kan si i thlakhat ah 200 tein lahkhah thlakhat ah 200 tein lahkhah kan pek. Cucu a rianṭuannak a kauh tuk tikah mipi nih nan kan theihthiam piak lai nak dingmi ka van in nawl duhmi hna cu ani hi bawmhnak cuka cun ala cuka cun bawmhnak a hmuh ko ṭung timi kha nan kan ti piak sual nak hnga lo ding ca kha ka duh. Ziah tiah cun a rianṭuannak kha a kauh tuk tikah kan nih cu direct ṭha ca ding ah tiah khin thlakhat ah 200 tein kan hei i tel i cu kan hei i telmi chungah cun kan mission field tete ah khan mithar an um caan ah tipil peknak tete le vehvatnak tete in a kan telpi mi tu a si timi te kha rak kan ruah piak ulaw timi te kha van chim ka duh. Tu chun ah hika zawn hmun ah a rak dirmi hna khi amah le a fale lawng te an si hnga cu vialte fa neih cu ti zong ah nan ti men lai. Amah fale lawng te an rak si hrimhrim lo khi khi Sami ralzam sinah tukum nikum tukum chungah khan a va kal i cu ralzam chungah cun nu le pa nei lo tiah ruahmi ngakṭah fa tete kha a van i tlunpi hna i minung 10 ngakṭah zong a cawm chih hna. Hika hmun zongah hin ngakṭah cawmnak ah. Khrihfabu zong a kan sawm nain kan tlam a tlin deuh rih lo caah kan i tel kho lo i hmailei zong ah tel khawh kan i zuam lai i ngakṭah ca tiah pekchanh a duhmi tete nan um zongah pek ṭhan khawh a si timi te zong kha van langhter ka duhmi si. Amah hi rallian kam cu si i hoi in anih hi mission rian a ṭuan bantuk in le a rianṭuannak a kauh tuk bantuk in atu COVID lio caan zongah Pathian rian cah tiah Rihkhawdar ah zawtnak a neimi tete kha mawṭaw in a phurh a chia hna i a latu hna zong a si fawn rih. Hihi hi nikum kai palh si ko tuk nikum November thla ah khan Naka ram ah a kalnak si. Naka ram zongah mission thlah ding in tuan kawl ding in ai tim kan i timhtuah cuahmah lio a si i hi hi Naka ram a si. Nan hmuah nan lung zong a leng lai ti zong khi ruah a um. Tihin cawlcanghnak tete kha van hmuhsak kan duhmi si. Hihi mission field ah Naka ram ṭhiamṭhiam ah a kalnak a si. Lai lei inn te ko a lo i nan hmuh tikah hin rianṭuan duhnak lungthin zong nan nei ṭheo lai tiah ruahchannak zong tampi kan nei. Hihi Sami ralzaam a va tlawnnak hna cu si i an chim lengmang cu nan theih kan theih cio sihmanhsehlaw a hmun in kan hmu lo nain nihin chun ah nu le pa hna nan thlacamnak thawng le nan chaw nan va thawng in Sami ralzaam cu kan Khrihfabu ah hmanthlak zong kan tar khawh ve nak a si. Hihi kan hnu kum ah nan pek nan chanhmi nan nan chawva thawng in a si timi te zong kha van langhter kan duh fawn. Hi hi Khrihfabu nubu le mino hna nih an zohkhenhmi hna Sia Tin Thun le Siamah Mai Mai hna an cawl an canghnak si. Annih hi khua-inn pate an si i cawlcanghnak kha a phunphun in an i bawm tawn i tukum COVID chung zongah hin Siamah Mai Mai le anmah pahnih i bawmhnak thawngin Zuri sabah camp an neih piak hna i cu chung zongah cun minung pahnih mithar an lak hna an nei hna timi te zong kha van chim chih kan duh fawn. Khi tikhin an cawl an canghnak zuri sabah pawl he tikhin bia an i ruahnak le camp an tuahnak te a si. Hihi hi Khrihfabu nih kan zohmi Khrihfabu pi nih a zohmi Sia Soji si. Anih hi Nepiro ah a ummi si. Khi tikhin minung pakhat te lawng zong Pathian rian Pathian rian ṭuanmi kan si ti hi a ram kauhnak caah cun cawnpiaknak an neih khawh. A fawi lomi rian a si. Pakhat lawng chim hna hi a fawi taktak lomi rian a si. An lung ah um loin um sehlaw Pathian rian ṭuan hi i hmaithlak loin um hna sehlaw a fawi lomi rian a si sihmanhsehlaw Pathian duhnak lungthin he Pathian rian ah tiah pumpek in an ṭuan an kawlmi a si timi te kha van langhter kan duh. Hi hi amah sa cu soci cu si i tukum chungah hin amah nih hin mithar tete tampi a kan hmuhpiak timi te kha van langhter kan duh fawn. Khi tikhin mino tilo upa tilo in ngakchia mino upa tilo in Khrih khamhnak caah kan zapi tein a kal dingmi kan si timi lungput te he an cawnpiaknak a si. Nizan tihni ah khan phone i chawnhnak in ca a van ka a si i mithar tete a lakmi hna tipil peknak kha amah den ai tuah ziah tiah cun COVID ruangah hin kan director pa Sarah Lian Kam kha a sinah tlak a rak ra kho lo i amah nih tipilnak a pekmi tete hna hmuhsaknak kan van tuahmi a si. Next. Khi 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 a Khrihfabu cawlcanghnak le a um a ṭhuttonak te a si timi te kha kan van langhter. Kha vial kha sisehlaw tuzan lei ah hi bantuk hin Khrihfabu nih nikum chung in nan cawl nan canghnak phaisa nan peknak thawng in nihin chun ni ah nan hmaika ah nan hmuhmi hna tipil innak in siseh Khrihfabu ah ram rammui kauhnak ding caah siseh nan pek nan chanhnak a si timi te kha van langhter kan duhmi si. Hmailei zongah nan neih nan chiah nan chawva in rak kan telpi u law thlacamnak in hong kan bawm u law cuticun Bawipa ram kauhnak ca cio ah ṭuan cio hna usih timi in ka bia ka donghter. Nan zapi te Bawipa thluachuah dang pe ko hna seh. Tuchun Baibal ca kan rel dingmi cu Phungthlukbia a ngan 17 a hme pakhat in 14 tiang si lai. Kan hmuh dih ahcun dir buin kan rel ṭi hna lai. I sik lengmang puai tuahnak in umnak cun daite i buhṭhing pei khat ei a ṭha deuh. A fimmi sal nih a bawipa fapa zei rualram lo a simi kha a uk lai i unau pakhat ve bantukin ro kha a co ve lai. Sui le ngun cu mei in hneksak an si. Minung lung cu Bawipa nih a hneksak. Mihrokhrawl cu hrokhrawl bia lawng kha a tlinthla. Lihchim hmang nih cun thangchiatnak bia lawng kha a ngai. Misifak nihsawh cu a serter a si. Mi nih vanchiat an don tikah a di a riammi cu dantat loin a luat lai lo. Tu le fa hi tar hna bawi luchin an si. Fapa hna an sunparnak cu an pale hi an si. Bia ṭha le mihrut an i tlak lo. Bia lihchim le bawi an i tlak lo chinchin. Mi a cheu nih nawhthu in cun cam bantuk in rian a ṭuan khawh tiah an ruah. Zeipaoh a tuah khawh tiah an zumh. Midang sualnak a thup khotu nih kha pa a hmuh lai. Sihmanhsehlaw kha thilte kha hlasak in a sa lengmangmi nih cun hawikom he ṭhennak a ser. Mihrut voi zat in mifim voikhat chimhhrin cu thuk deuh a pil. Miṭhalo nih cun ralthawhnak lawng kha an kawl. Annih cu a puarmi lamkaltu kha an i lai. Mihrut a hruh lio i tonnak cun a fa chuhmi vompi ton a ṭha deuh. Mi nih ṭhatnak cu ṭhatlonak in a rel ahcun ṭhatlonak cu a inn chungin aa ṭhial bal lai lo. Sikhram i thawk khi ti khamnak a pem bantuk khi a si. A kau chin hlan ah ngol ko. Kan zapi te kan zapi te kan ṭhu hna lai. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. WACCC a rak der i nini caan tiang thluachuah phun zakip he lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Atu caan cu a member thar le nauchuak thar ca thlacamnak a si lai i zaangfahnak tein hmai ah nan rak chuahnak lai kan sawm hna. Nau thar cu Pu Van Bawi Lian le Pi Ngun Thluai Cin le an fapa David Bawi Bik Thawng si lai. Mah dih hnu ah khan member thar kha Pu Lian Chin si lai. Mah cun member thar kha Isaac pa le a fale zong kha zaangfahnak tein a hmailei ah nan rak dirnak lai Bawi Khrih min kan sawm hna. Nan diar dih hnu ah Baibal ca ka rel lai i thla cam te lai. Kan i lawm tuk. Siapa nih kan hnulei khan cawn nili ni ah khan ka hal i a ka chim lo i na ka chim lo cun thla ka campiak ve hna lai lo tiah capo in ka ti ti. Ni na bantukin caan ṭha kan hmuh caah kan lawm tuk hringhran. Nau thar caah Bible ca ka hun rel lai. Si, kan i lawm tuk. Ka zong hin nau thar tete an um. Ka hun rel lai. Kan fapa David Bawi Bik Thawng. Bawipa nih a kan pek kan i lawm tuk. Deuteronomy, Deuteronomy dal ruknak a hme panga in pasarih tiang ka rel lai. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ah kan pekmi bia hi na lung chungah na riahter lai i na te na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai a ti. Pa Bawi le Thluai, Pathian nih ka hin bia an cah hna mu. Pathian sinin kan hmuhmi ro sung a si. Khakha Bawipa nih thluachuah a kan pek i minung cu atu zongah right timi um i responsibility timi um. Pathian nih fa a kan pekmi hi a lak si lo i ti Pathian bia in kan cawnpiak hna kha a hau timi te kha hika zawn te hin Pathian bia kha kun rel piak mi hna a si. Cu hnu ah ka hin member thar ca thla Bible ca kun rel lai. Pu Lian Chin hi kan hnulei zongah theihternak kan tuah cang i American in a rak i ṭhial. Atu kha kan hnulei thawngṭha ka chimmi kha an member i an Khrihfa upa Pu Lalbat nih khan a rak ngaih i a timi cu Siamanu Bawi Borte tu kha kanmah member ah lut rua lai kan ti natein amah tu khan an sin rak phan te khan a ka ti. Kan i lawm tak, Bawipa a ṭha tuk. Ka zong ah hin Isaac pa te chung zong kan in hmuh hna i kan i lawm tuk. CEC lei in ka lei hin kan sinah an rak ṭhial i a taktak lo cun a hlan te hin kanmah WCC member an si ko timi te kha te chim ka duh i ka zawn ah hin Johan dal 13nak a me 34 le 35 kun rel lai. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kaan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai tiah a ti hna. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Ni caan ah hika hin Pu Lian Chin American in siseh, CEC lei in ka hin kan dawtmi Isaac pa le chungkhar zong hika an hun rat tikah hin tunai ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cah bantuk tein amah a pumkhat kan si, Khrihfabu a pumkhat kan si, kan ngaihchiat zong aa hrawm ding kan si, kan lunglawmhnak zong aa hrawm ding kan si timi te kha a thar a rak lutmi zong kha chim kun in duh hna i a thar kan si timi thinlung ngei lo tein te a rak um cangmi hna kha an ngaihchiatnak lawmhnak kan i hrawm hna lai. A hlun pawl zong nih ka hin member ni caan ah Pathian hmai le kan zapi te hmai ah a dirmi member thar kha kanmah kan i dawt bantuk tein te kan dawt hna lai timi te kha nan sinah chim kun duhmi si. Kan zapi tein thla cam hna usih. A kan dawtu kan Pathian, hmasa bik ah na min thangṭhat in um ko seh. Maw Bawipa, nangmah na dawtnak thawngin maw ka pa ni ni caan ah maw Bawipa fapa rosung kan hmu i Pu Van Bawi Lian le Pi Ni Thluai Cin sinin David Van Bawi Van Bik Thawng kan hmuh caah ka pa na cungah kan i lawm tuk i Bawipa na min kan in thangṭhat. A kan dawtu kan Pathian, fanu fapa hna hi minung nih ser khawh hrimhrim si lo i nangmah sinin rosung kan hmuhmi si caah hin ka pa a sunglawi tuk, na min cu thangṭhan thangchin ko seh. Maw ka pa kan i lawm tuk hringhran. Maw ka pa minung nih hin maw ka pa tuah khawhmi si seh law cu fanu duhmi nih fanu kan hrin lai i fapa duhmi nih fapa hrin si ko hnga. Sihmanhsehlaw Maw a kan dawtu kan Pathian a si hrimhrim lo, nangmah pekmi a si. Ka pa na cungah kan i lawm tuk. Maw ka pa, nangmah na dawtnak thawngin a kan dawtu kan Pathian Pu Van Bawi Lian le Pi Ni Thluai Cin, maw ka pa, fa laksawng pahnih tiang zong na pek hna caah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. A kan dawtu kan Pathian fapa rosung atu na kan pekmi pa David Bawi Bik Thawng na kut thiang ah kan in chanh ṭhan. Maw ka pa, nangmah nih a nupa chungah na semter i a nupa chung a um chung vialte na zohkhenh i maw a kan dawtu kan Pathian David siangpahrang pa nih cun ka nupa chung ka chuah ka in nangmah nih na ka zohkhenh, nihin ni caan tiang nangmah cu ka Pathian na si tiah a ti bantukin maw ka Bawipa, nangmah nih maw ka Bawipa na zohkhenh ṭhannak lai na kut thiang ah kan in ap. A nu le a pa zong nih Bawipa sin kan hmuh timi te hi maw ka pa thei in na sinah lunglawmhnak le maw ka pa bochannak he maw ka pa na hmaika le kannih vialte hmaika an rak chuahpimi zong hi nangmah dawtnak thawng si. Ka pa na cungah kan i lawm tuk. Hi kan fapa te hi nangmah nih a thar in ka pa nangmah nih thluachuahnak nangmah nih pe hram ko tiah kan in nawl. A kan dawtu kan Pathian, maw ka Bawipa, pumrua lei in siseh, muisam lei in siseh, thinlung ziaza, thlarau lei in a lam kip in ka pa ṭhatṭhan tein nangmah nih ka pa ṭhanter hram ko tiah maw ka pa kan in nawl. A kan dawtu kan Pathian, maw ka Bawipa, nangmah aan ṭihmi a si, nangmah aan dawmi a si, nu le pa nawl te zong a ngai i a u he zong aa daw aa rem i zohchunh awk tlak te an si khawh nakhnga zong an ca thla kan cam. Nangmah nih thluachuahnak nangmah nih a thar in pe hram ko hna tiah kan nawl. A kan dawtu kan Pathian, maw ka Bawipa, cu lawng si lo, maw ka pa hi fapa te, maw ka Bawipa, nangmah nih rosung na pekmi hna Pu Van Bawi Lian le Pi Ni Thluai Cin ca zongah thla kan cam. A kan dawtu kan Pathian, maw ka pa mino an si, nangmah nih ka pa thlarau fimnak pe hna law, nangmah Pathian nangmah nih pe hna law, maw ka pa nangmah nih laksawng na pekmi hna rosung hna hi nangmah duh ning tein an ṭhan khawh nakhnga maw ka pa na kan cah bantuk te hin maw ka pa zingchun zan maw ka Bawipa an thawh ah siseh, an ṭhut ah siseh, an kal ah siseh, maw ka Bawipa nangmah dawtnak a chim khomi le maw ka pa cuticun an chungkhar dihlak tein maw ka pa nangmah cu an lungthin dihlak, an ruahnak dihlak, an thazaang dihlak in aan dawmi an si khawh nakhnga an ca thla kan cam. Nangmah nih lamhruai ko hna, damnak thlarau taksa thinlung nangmah nih pe ko hna, thluachuahnak pe chin hram ko hna tiah kan in nawl. Na kan dawtnak cungah kan i lawm tuk. Nangmah sin a rami tik hmanh na dawn hna lo, lunglawm tein maw ka pa na cohlan hna, ngakchia a dawmi maw ka Bawipa na si caah maw ka pa kan hna a ngam tuk. Nangmah nih ka pa kan thlacamnak vialte na kan leh lai ca Bawipa na min thangṭhat in um ko seh. A kan dawtu kan Pathian, maw ka Bawipa, ni ni caan ah na cungah kan i lawm tuk hringhran. Maw ka Bawipa, thla kan cam lengmang mi Pu Lian Chin zong maw ka Bawipa American in nangmah nih pul le rai la ka hi tluk vanlawng har tuk lak zong ah hin maw ka pa amah na dawt, borte na dawt, WLCC na kan dawt i kan sin te a dam te na rak phan i ni ni caan zong ah kan nih he pum khat maw ka pa nangmah ka pa si ding a rak i thim i maw ka pa, o ka pa na cungah kan i lawm tuk. Nang mah nih maw ka Bawipa a thar in thluachuahnak nang nih pe law, borte he fanu fapa zong maw ka Bawipa an nei zei paoh te an lam a tluan khawh nakhnga an ca thla kan cam. A kan dawtu kan Pathian, na cungah kan i lawm tuk. Nangmah nih a herhnak vialte a liam cia caan zong na bawmh i lam ṭha bik na serpiak zungzal bantukin hmailei caan zong nang mit lam serpiak hram ko tiah zong kaan nawl. A kan dawtu kan Pathian, maw ka Bawipa, cu lawng si rih loin a kan dawtu kan Pathian, maw ka pa, atu ah maw ka pa Pu Van Dawt Bik Nguntual le chungkhar khar zong maw ka pa a fapa le si hna seh, a fanu le si hna seh, an tu le an fan dihlak tein maw ka pa kan sinah nung hlei khat an hun luh caah hin ka pa na cungah kan i lawm tuk. Maw ka Bawipa, hlan lio zong kan bochan mi hna an si. Maw ka pa, ni ni caan ah kan nih he pum khat si ding in maw ka pa, aw ka pa an hun rat tikin kan i lawm tuk hringhran. Nangmah nih maw ka Bawipa a thar in thluachuahnak nangmah nih pe hram ko hna tiah kaan nawl. Maw a kan dawtu kan Pathian, maw ka Bawipa, nangmah nih maw ka Bawipa rian a ṭuanmi an rian ṭuannak cio ah siseh, siang a kaimi nih an siang kainak cio ah siseh, nangmah nih Thiang Thlarau in lamhruai ko hna, thluachuahnak nangmah nih pe ko hna. A kan dawtu kan Pathian, maw ka Bawipa, hlan lio zongah ka hin maw ka Bawipa nangmah caah ar ke pe zungzal men si tawn bantukin hmailei caan zongah atu ni thawk hin maw ka Bawipa WCCC ah maw ka pa chungtel thar in maw ka Bawipa an rak lu cang bantuk te hin maw ka pa chiatnak ṭhatnak ah maw ka Bawipa nih hrawm. lomi zeizong vialte a hlan bantuk tein maw ka pa an cawlcang i nangmah ca aa pemi an si khawh nakhnga an ca thla kan cam. Na dawtnak hna cungah kan i lawm tuk. Maw ka Bawipa tu le fale vialte hna zong ka pa nangmah lei ah ṭhatṭhan tein an ṭhan khawh nakhnga nangmah nih ka pa hi Khrihfabu hi a thar in thluachuah an hmuhnak ah nangmah nih canter hram ko tiah kan in nawl. Na kan dawtnak cungah kan i lawm tuk. A kan dawtu kan Pathian maw ka pa fapa a thar na kan pekmi Pa David Bawi Bik Thawng le chungkhar cungah siseh, Pu Lian Chin le chungkhar cungah siseh, Pu Van Dawt Bik Ngun Tua le chungkhar dihlak cungah maw ka Bawipa nang nih a thar in na thluachuah rak ṭhumh thlak hram ko hna tiah kaan nawl. Na duhnak hi pakhatnak ah an chiah zungzal i maw ka pa nangmah an in dawtnak Khrihfabu cungah an langhter zungzal i cuticun thluachuah na chiah piakmi hna vialte maw ka pa zeihmanh chambau lo tein an tin an co dih khawh nakhnga lunglawmhnak he na fa Jesuh Khrih bochan thla kan cam Pa Pathian. Kut kan tlaih ta hna lai maw? November thla a chuakmi, November thla aa ṭhiummi, zaangfahnak te nan ṭhutnak te khan rak dir u law Pathian sinah thla kan camṭi hna lai. Thla cam u sih. A thiang, a thiang, a thiang, a thiang tiah vanmi nih an thangṭhatmi vancung ah a um i vawlei vialte, van vialte a uk dihtu kan Pathian na min thangṭha um ko seh. Hallelujah. Cutluk in a lian a nganmi, cutluk in a thianghlimmi Pathian, hi tluk in a thurhnawmmi, a sualmi minung hna siaherhnak na kan neih i na kan dawt. Kannih vialte zong na fa ah na kan cohlang lawng si loin nifa zanfa kan ca i a herhmi vialte ṭuanvo na kan lak i kan caah aa thlak zungzaltu Pathian na min thangṭha um ko seh. Vawlei cungah nangmah tluk in upat awk tlak an um lo i vancung ah nangmah tluk in thangṭhat awk tlak an um lo i zeizong vialte hi na kut chungah um dih i Satan khuachia hmanh na hmaika kun tiang in khuachia le Satan teitu kan Pathian Bawipa nangmah na si. Maw Pathian Bawipa thianghlim tukmi Pathian, na thianghlimnak na kan pek, na rumnak na kan pek, na fimnak na kan pek, na ṭhatnak na kan hrawmh, na dinnak na kan hrawmh, na chungkhar ah na kan ser. Maw ka Pa ka Pathian, zeihmanh thlaphang ding nei loin kan ca aa thlak zungzaltu Pathian a si. Maw Bawipa kan Pathian tuzing tu nihin chun caan zongah nangmah thangṭhat khawhnak caan, taksa thlarau in nangmah hmuh khawhnak caan a kan petu kan Pathian Bawipa nangmah na si. Cucaah cun thinlung dihlak, ruahnak dihlak, nunnak dihlak, kan nunnak dihlak in nangmah cu kan i thangṭhat i nangmah cu kan i hmuh lio ah a kan hmutu le a kan cohlangtu, kut a kan benghpiaktu, a kan lawmhpiaktu le kan cungah thluachuah a kan thlet hnawhtu kan Pathian Bawipa na min thangṭhat in um ko seh. Nangmah ruangah kan nung i nangmah ruangah kan cawlcang i nangmah ruangah hin ka Pa ka Pathian menung ah kan ser i hawi lo in a kan ser i nangmah ruangah kan nunnak dotla in a kan sertu Pathian Bawipa nangmah na si. Nihin caan ah ka Pa na hmaika te ah a hung dirmi hna hi nangmah na hmaika hrimhrim ah an dirmi an si. Nangmah nih na hmuh hna. Kan hnulei caan tampi lio ah ka pa aa ṭhi ummi an si. Kan hnulei caan tampi lio ah chuah khawhnak le hrin khawhnak, sem khawhnak a rak ka petu na si. Cu vialte theih nawl ding in ka pa nih hin caan zongah na sinah lawmhnak bia chim ṭi ding in Khrihfabu min tein anmah vialte aiawh in thlacamnak caan ṭha le lawmhnak chimnak caan ṭha taksa thlarau te ngandamnak na pek rih hna caah na min thang ṭhat in um ko seh. A nun a uktu hi nangmah na si. An sinak a uktu hi nangmah na si. A hruaitu hna hi nangmah na si. Bawipa nangmah in an chuak i nangmah in an nung i nangmah in a thi ding a nung ding an si kha nihin caan ah na ta an si zia langhternak a si bantukin maw Pathian Bawipa an i ṭhi umnak camtuak tiang na phakter hna bantukin hmailei an nunnak vialte ah na dawtnak chungah ṭuanvo la in an herhmi vialte ṭuanvo na lak lai caah ka pa kan i lawm i Bawipa an duhmi si loin an herhmi kha chim lengmang i cawnpiak lengmang lam hruaitu sinak chungah an thlarau pumsa na sinah na himter hna lai ca zongah kan i lawm i Bawipa chuahcam tuak a phakmi te zong Pathian an kum an rel khawh ni thla an rel khawh tu le bang cu ka pa ka Pathian kum tam deuh an khawhnak hnga ding caah thlakhat te lawng aa duh cangmi kum liam caan zong na phak na phakpi ve hna caah kan i lawm i nihin ah an ni lai khua a relpitu an kum a relpitu Bawipa nangmah na si. Hlawhtlinnak na pek hna, an tuahmi kip ah khua hong pemhter hna law an tuanmi thil hi an cai vanchiatnak si bal hrimhrim loin an cai thluachuah a si zungzal i Bawipa nangmah nih a ṭha bik na timi cu an cung na tlunter zungzal lai caah na min thangṭha um ko seh. Bawipa kan Pathian Khrihfabu na dawt tuk caah na kil na ven i kan theih khawhmi thil ah thluachuah na kan pek i kan theih khawh lomi thil ah naa thlak i a kan hruai zungzal tu Bawipa na min thangṭha um ko seh. Nihin caan ah Khrihfabu member pakhat hmanh na kan thlau duh lo. Ahohmanh na kan kalta duh lo. Thleidannak na nei lo. Na dawtnak thluachuah ni bang na tlanter i ruah bantuk in na surter i kan umnak kip ah a kan hmu a kan thei dihtu Bawipa nangmah na si. Biakinn chungah hung phami lawng hi a si lo. A pha lomi zong na umpi hna. Sizung a ummi zong na umpi hna. Thawnginn chung a ummi zong na umpi hna. Bawipa kan Pathian ramlak a kalmi zong, dawr ah a kalmi zong, a vak chukchomi cung zongah na umpi zungzal hna i zeitik hmanh ah kan caah kanmah sinin aa ṭhen lotu cu ka Pa nangmah na si caah kan i lawm tuk. Nihin ah taksa thlarau dam lomi an um i Bawipa taksa in ka dam ko an ti lio ah na hmaika dam lo an um kho men i thlarau zong in ka pa ka dam ko an ti lio ah na hmaika dam lo zong an um kho men i a dam le dam lo a theitu Bawipa nangmah na si caah nihin ah an dam lonak vialte na kut chungah chia in na sinah kan ratpi hna. Taksa dam lomi hna nih damnak hmu hna sehlaw thlarau lei in ka pa a dam lomi biathli thei khawhnak in nangmah pehtlaihnak a nei kho lomi chung chungah Pathian muihnak in sual mui lakah tlau cuahmah mi hna kan si sual lio caan zong ah ceunak run thla law Bawipa khamhnak cu kan herh ko nain khamhnak a kal tak cuahmah mi kan si sual zongah ka pa khamhnak cu kan pe ve law nihin ah na chungkhar ah kan ser lam kan hruai ko tiah thla ka cam. Kan fa kan nau le tete hna ka pa ka Pathian kan hrin chuakmi hna hi na ro sung bik a si. Cun na ro sung hna cu ka pa cawnpiak thiam a hau ti cu na kan cawnpiak cang. Ngakchia hna kha a sualtertu hna cu Bawipa hngawng ah Bawipa cite rialnak ah a ei cu titi rili chungah pei ding si a chuah lo hmanh a ṭha deuh timi na bia a si bantukin maw Pathian Bawipa nih na ngakchia cawnpiak zeitluk na har a herh na bia thiang chung kalpi zeitluk na herh Bawipa na ro sung cu ka kut ah i put in zo sasaw ding a si lo kha na bia na kan cawnpiak nan cawnpiak hna lo nan sualter bak ahcun nan chuah lo hmanh a ṭha lo ti kha ralring ngan taktak in na kan pek. Maw Pathian Bawipa cu caah nihin ah kan fa kan nau kan hrin chuakmi vialte hna hi ṭuanvo na kan pek chihmi zohkhenhnak na lam ding ah kalpi khawhnak na bia cawnpiak khawhnak thlarau in thlacampiak khawhnak fimnak a nei khawhnak hnga cawnpiak khawhnak nun nu le pa sin zongah na kan pek nak hnga thla ka cam. Sianginn kainak zong hoi thleidannak hoi lak i thleidan bak i thiamnak an nei khawhnak hnga thla kan cam. Sibawi zong ah kan hmuh khawhnak hnga lawyer zong kan nei khawhnak hnga Bawipa fimthiam i Australia ram zong ah fimcawnnak a sang bik tiang zong kan phak khawhnak hnga ding caah kan fa kan nau hna caah thla kan cam. Nihin ah ka pa Sunday school a kan cawnpiak liomi Sunday school ngakchia vialte hna ca zong ah siseh a kan cawnpiaktu saya sayama te committee vialte. vialte chung ca zong ah thla kan cam i nangmah nih na umpi hna lam na hruai hna caah kan i lawm. Nihin ah mission Sunday a si bantukin missionary kan thlahmi tete hna cu na thluachuah um seh. Mino nih ka pa an ti kho tuk an ṭuannak, nubu nih an ṭuannak, bupi nih kan ṭuannak, zapi kawhmi kan ṭuannak vialte, Bangladesh ah kan ṭuannak vialte, ngakṭah zohkhenhnak, Thailand ram a ṭuannak vialte, maw Pathian cunghu balada Bawipa phaisa chawva te na pemi vialte hna, hika hmun ah kan thei kho lomi pumpak in mission ṭuanmi vialte hna ca thla kan cam. Nihin ah hin Bawipa mission Sunday a si bantuk vawlei cung khuaza ram kip a ummi pumpek in na ca i rianṭuantu vialte hna cungah na thluachuah na dawtnak um ko seh. Bawipa kan Pathian Khrihfabu nih nangmah na kan dawtnak chungah ka timhtuahnak kan neimi sii saknak hnga ding zong cozah le herhbaumi vialte lim khikhet a si cang. Mapal company pawl he zong ka pa hnatlaknak tuah dih cang a si caah a rau hlan ah thawk a si cang lai. Kan i lawm tuk. A kan bawmtu phaisa singli a kan bawmtu cozah cung zongah kan i lawm i Bawipa hmual nei taktak le man nei taktak i inn sak i zungzal hika hmun chung a hmun khawhnak hnga ding caah foundation nganpi a kan thlak piaktu Bawipa na si caah kan i lawm tuk. La tlamtling te kan ti khawh nak hnga na kut chungah kan chia fawn. Nihin ah ka pa na thawngṭha kan thei ding min zong hi nangmah na dawtnak chungah Bawipa nang na vel ni nak le na dawtnak a kan theitertu huham a neimi thawngṭha a si nakhnga chimtu na fapa cung zongah lamhruai la thluachuah pe ko. Kan zeizong te hi nangmah sunparnak hnga ni ca kan hman chin lengmang khawh nakhnga na kan umpi zungzal ca lawmnak bia chim buin Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan caan hmannak chungah pakhat hnu pakhat in lam kan hruaitu kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan caan a tangmi kha ka vun thanh ṭhan lai i pakhat hlasa Pi Hoi Hlei Sung timi ah khan Pi Dawt Cuai Meng si te lai. Hlaremh mino ah khan ENM committee kan si te lai ti kha vun chim ṭhan ka van duhmi si. Atu cu Pathian nih thluachuah kan pekmi chawleva in Bawipa rian ah kan i telnak si lai i thawhlawm kholhtu kha hmai ah nan rak chuah ding in Bawipa Jesuh min kan sawm hna. Sile Baibal ca ka vun rel hmasa lai. Kuat hnih Korin dal riat cang khat in cang thumnak tiang kha ka vun rel lai. U le nau hna, Pathian vel nih zeitindah Macedonia ram Khrihfabu chungah rian a ṭuan ti kha hngalhter kan in duh hna. Harnak an innak nih khan fakpi in a hneksak hna. Asinain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an si a fak ngaingai i an si a fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. An pek khawh chungin an pek ti kha hngalhter kan duh hna. An pekmi hi an pek khawh lengmang a si. Pathian thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Zei ruangah dah hi chawleva hi an pek khawh kan ti si ahcun an cung i an chung i Pathian vel nih rian a ṭuannak a ṭhawnnak thawngin a si ti kha Pathian bia nih kan cawnpiakmi si. Pathian bia nih kan cawnpiak bantukin Pathian a ṭhatnak thluachuah rel buin a rian thiang ah chawleva in kan dihlak i tel hna usih. Chan ngeitu, chan hmangtu ding nan dihlak Bawipa Jesuh min in kan sawm hna. Hmasabik ah caan ṭha caan sunglawi kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thawngṭha bia chim ding in Mi tampi cu an kal sifah le harsatnak tampi tuar in maw unau nang le kei atu kan caan a si daithlang in um men ding kan si ti lo. Tho usih Bawi Khrih ralkap rual hna Bawipa ca ramlak ding a tam tuk ee. Kan unau Satan kut chung tangmi pawl khamtu ding ah hin leiba kan ngei. Ṭuan loin um men ding tu caan hi a si lo. Caan le ti luang nih mi a hngak fawn lo. Kan nunnak men hi cu rauh hlan ah a rawk lai. Khrih ca kan ṭuanmi cu a rawk lai lo. Tho usih Bawi Khrih ralkap rual hna Bawipa ca ramlak ding a tam tuk ee. Kan unau Satan kut chung tangmi pawl khamtu ding ah hin leiba kan ngei. Nu le pa, u le nau, mah inn chungkhar cio in khamnak thawng ṭhabia chim thawk cio usih. Mah chungkhar te le fa tel loin vanram nuam phak ding cu ruah ah hin a si thiam lo. Tho usih Bawi Khrih ralkap rual hna Bawipa ca ramlak ding a tam tuk ee. Kan unau Satan kut chung tangmi pawl khamtu ding ah hin leiba kan ngei. Kan pawng ah thlarau tlau khamh dingmi an tampi kan ti khawh tawk cio ah zumhtlak tein chimtu nih chim sehlaw thlacamtu teima in petu he kutlai in ṭuanṭi usih. Tho usih Bawi Khrih ralkap rual hna Bawipa ca ramlak ding a tam tuk ee. Kan unau Satan kut chung tangmi pawl khamtu ding ah hin leiba kan ngei. Kan unau Satan kut chung tangmi pawl khamtu ding ah hin leiba kan ngei. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thank. Bawipa sinah lawmhnak bia chim hna usih. Nitin zantin kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat am ko seh. Kan ni WAC na Khrihfabu zong na kan dawt tuk i zarkhat chung Bawipa kan rianṭuannak cio le kan siangkainak le inn i kan cawlcanghnak cio cungah nangmah nih Bawipa thinlung taksa thlarau damnak na kan pek caah na min cu thangṭhat am ko seh. Ni ni chun tuzan le caan ah nangmah thangṭhat ding ka run tik zongah ka pa kan pum lawng si loin nangmah nih thluachuah na kan pekmi Bawipa thawhlawm siseh biakinn saknak ca in siseh Bawipa mission rianṭuannak ca in Bawipa a pemi vialte fanu fapa vialte hna zong ka pa nangmah tu nih hmailei an rianṭuannak cio cungah thluachuahnak pe hna law hi bantuk Bawipa na sin hin lawmhnak bia chim in pekchanhnak lei ah Bawipa thazaang a chuah kho zungzal an si khawh nakhnga zong ka pa nang nih thar in thluachuahnak kan pek ṭhan rih ko hna. Ka pa kan i lawm tuk hringhran. Nangmah nih cun Bawipa Satan ram kha na bitter lai i na ram kha na kauhter lai ca zong na min cu thangṭhan ko seh. Kan nunnak le kan chawva nangmah na kut chungah chan ṭhan buin thihnak a teitu kan biakmi kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan na sinah lunglawmhnak he thla kan cam kan Bawipa leng Pathian. Amen. Hallelujah. Speaker, hi bantuk in caan ṭha, caan sunglawi a kan petu a misibik ah kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nihin kan ni khua kan caan hman ding cu lung hna a fim pah lomi he kan lo i i a phung zong si ko i i nizan puai tuahnak zong a siseh va le rethei zong in kan um i cun kanmah mission lei zong in siseh kan hawile cheukhat nih an kan telpi khawh lo tikah hin program kha thlen le ti bantuk khan a rak si. Cuticun kan caan hman ning zong hi tlawmpal te laklawh deuh in um i zei bantuk hmanh si law tu caan zong siseh Pathian bia chimnak caan ṭha kei zong ka hmuh ve tikah Pathian ka thangṭhat i mission committee upa pawl hna hmang le Khrihfa upa pawl hna hmang in Bawipa nih hika hmun ah a bia thianghlim chimphuan khawhnak caan ṭha a ka pek caah Pathian min ka thangṭhat ti kha Mississippi ah vun chim ta ka duh. Asicun Pathian bia kan chimnak ah vun kal colh ko hna usih law atu khi ka palh lo ahcun 2 le minute 10 si cang te. E, a Aw e, asicun ka lawm tuk. Ka thinphang deng a ruang cu kan caan hi nazi 2 le cheu hin cun i lim hrimhrim hau ti kha si i tlawmpal te ka vun thinphang pah hnik. Minute 20 hrawnghrang thawngṭha chim ding hi cu kei biachim thiam lo le holh nurh pah he cun a si kho lo i zei bantuk hmanh si lo a si khawh chung tein kan caan kha caan hman tein hman khawh kan i zuam lai. Asicun tuchun caan ah Pathian bia rak i ruah hna usih ti ka rak duhmi Bible catlang pahnih in ka rak rel lai i a pakhatnak cu kan Khrihfabu pi nih a catlang tar in kan rak hmanmi kan rak ngeihmi Filipi a ngan pakhat a hme 21nak kha a si lai. Nun hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nun cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmenh a chuahpi lai. Pakhat in ka vun rel ṭhan lai. Johan a ngan pahra, thawngṭha Johan a ngan pahra. A hme 27nak ka rak rel lai. Ka tuu nih cun ka aw kha an ngaih, annih kha ka hngalh hna i an ka zulh. Ka tuu nih cun ka aw kha an ngaih, annih kha ka hngalh hna i an ka zulh. Cathianghlim kan relmi Pathian i thluachuah a pek cia a si cang bantukin tu a thei ṭhanmi pumpak cio kan nunnak ah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun caan ah Pathian bia rak i hrawmṭi hna usih ti ka duhmi cu Khrihfabu nih catlang tarpi kan rak ngeihmi nun cu Khrih a si ti hmangin Pathian thawngṭha bia chimnak rak ngei lai. Nun cu Khrih a si timi hi zeidah a sullam taktak cu si? Nun cu Khrih a si tiah catlangtar hmangin Pathian bia an forhfialnak kan rak ngei hna i asicun nun cu Khrih a si ti cu a sullam taktak hi zeidah a si? Khrih caah nun ti kha a si ko. Cu a sullam cu nun cu Khrih cu nun cu Khrih a si ti a sullam cu Khrih caah va nun kha a sullam cu a si. Asicun Khrih nih cu Khrih ca i nun timi cu zeidah a si? Khrih nih a kan pekmi rian nunnak pek in va ṭuan kha Khrih ca i nun cu a si. Asicun Khrih ca Khrih nih a kan pekmi rian cu zeidah a si? Kuat nih Korin a ngan panga a hme 18nak ah i a hnu a hnulei kan rak rel a si cun Khrih thawngin kannih a ral a simi kha a hawi ah a kan thlen i cu bantukin midang zong a hawi i va ser awk rian kha a kan pek e tiah a ti. Cucaah cun hi rian he pastor hna rian lawng a si lo i cu rian cu evangelist rian hna lawng a si lo i cu rian cu Bible sianginn a chimmi sia siamah hna an rian lawng a si lo i midang hawi va ser awk rian a kan petu cu Jesuh Khrih si. A pekmi hna cu zumtu ka si, mipiangthar ka si aa timi vialte kan rian a si. Cu pekmi rian a thei i a nungmi zumtu nun cu Khrih kha a rak si ko. Cucaah cun tuchun caan ah nun cu Khrih a si tiah kan rak ti cu kan nun Khrih a si khawhnak hnga ding caah thil biapi phunthum hmang te hin Pathian bia kan i rak ruah hna lai si cun tawi tein thlacamnak ka ngei ta lai. Ka pa ka lawm tuk tuni tu caan ah van le vawlei a rawh hmanh ah a rawk kho lo dingmi na bia Na bia kaa khat in van le vawlei na ser hna i cu na bia ṭhiamṭhiam cun hmuh khawhmi thil vialte le hmuh khawh lomi hna na ser. Cu na biatak na biadung cu ka pa tu caan ah ka chim lai. Ka pa chimthiamnak ka ngei lo kaa theih. Hmanhsehlaw Bawipa nang nih a herh na ti ahcun funghreu men a simi ṭhengṭhunh Moses ṭhengṭhunh cu Israel miphun kum sawm le chung a cawmtu ah ka pa nang nih rak man ṭhiamṭhiam. Bawipa nang nih a herh na ti cun Bawipa Jonah bia ka khat hmang in mi vialte nunnak thlennak an hman. Cu bantukin Bawipa tu caan zong siseh a rawk a ralmi kan thinlung a derthawmmi kan thinlung Bawipa nangmah tu nih na duhning kan ser siam. Tu chun caan zong siseh nun cu Khrih a simi timi hmang in ka pa na bia chim phuan in ka tim. Kan nunnak kan sining kan zeizong vialte a chimtu le a ngaitu kan karlak ah rian a ṭuantu nang run si ko. Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Asicun nun cu Khrih a si khawh nakhnga ding caah pakhatnak ah zeidah a herh? Pakhatnak i a rak herhmi cu kan Bible kan rak rel i kuat khat ah Johan thawngṭha a ngan pahra a hme 27 nak chung i kan rak hmuh bantukin ka tuu nih cun ka aw kha an ngei tiah a ti. Tuni tu caan ah kan nun hi Khrih a si khawh ve nakhnga Khrih ca i a nungmi kan si khawh nakhnga ding caah pakhatnak a herhmi cu zeidah a si ti cun Jesuh Khrih a aw a theimi kan si a herh. Asicun zumtu asilole tu chun caan ah rak chuakmi u le nau hna Khrih Jesuh Khrih hi Khrih Jesuh Khrih aw hi na thei taktak cang maw? Khrih aw na theih lo a si khan cun Khrihfabu timi hi chungah hin aa tel kho lomi na si. Khrihfa timi le Khrihfabu timi aa thawknak taktak he zeidah a si cucun cu Khrih zumhnak cun aa rak i thawkmi a si. Cucu Khrihfa nun timi hi pastor rian kan vun ṭuan thawk in aa thawkmi a si lo. Khrihfa nun timi cu tipilnak kan vun in sin te hin aa rak i thawk fawn lo. Khrihfa nun timi cu Sunday school siasiam ah kan vun ṭuan sinin aa thawk a si lo. Khrihfa nun timi cu Khrihfabu nih rian a kan khin i rian a kan pek i cu rian kan i tlaih in Khrihfa nun ti hi aa rak i thawk lo. Khrihfa nun aa rak i thawhnak cu Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si ti kan vun cohlan i zumtu i piangthar kan si ri khan aa rak i thawkmi a si. Uh, Khrihfa timi he uh, Khrihfa timi Bible uh, biafang he kan Bible ca chungah hin voi thum lawng kan rak hmu i cucu lamkaltu chungah khan voi hnih kan hmu i cun a voi uh, a voi thumnak cu Peter chungah khan kan rak hmuh. Khrihfa timi Christian timi he voi thum lawng kan rak hmuh. Asinatein Khrihfabu timi church timi he voi za le voi hleili kan rak hmuh. I Khrihfa timi bia aa rak i thawknak cu Antioch khua in a si. Cucu uh, lamkaltu a ngan 11 26 nak kan rak rel khan cun fiang tein kan rak theih. Barnabas le Saul nih cuticun Pathian bia an rak chimnak hna cun zumlotu hna nih Khrihfa tiah an rak auh hna nak a si. Cu hlan ah khan Khrihfabu timi hi a rak um cang. Church timi hi a um cang. E cu hlan ah Peter nih thawngṭha a chimmi mi thongthum tluk an lung an i thleng i Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si. Cu ni khan Khrihfabu timi aa rak i thawk cang. Khrihfa timi cu kha hla khan a um rih lo. Christian timi biafang he a rak um rih lo. Cu ko nu cun zumtu cu an kar an kar i Pathian bia an chim an chim i cutin zumtu an kar i cun Stephen zong siseh tha a tong tha a ton khawh hnu Paul a lung aa thlen khawh hnu lawngah Khrihfa Christian timi biafang he kan hmuh lawng a si kan hmuhmi lawng a si. Cucaah cun hi biafang he ka zum a hlei in Laimi kan ca hin a rak poi tukmi biafang a si. Zei ruang ah ti cu hi he hlennak pakhat bantuk in a si. Zei ruang ah ti cun kei ka nu le ka pa he an ngakchiat lio tein ka pi le ka pu hrimhrim hi Khrihfa an rak si i cuticun Khrihfa Christian family in a chuakmi kan rak si tikah hin ah cuti a chuakmi kan rak si tikah ka si tikah a lulu in Khrihfa ah kaa rak i ruat. Khakha a rak si lo. Tuchun caan ah nangmah zong siseh Khrihfa hi Christian biaknak chung i na um ruangah hin Khrihfabu na si lo. Khrihfabu timi cu church ti kha si. Cucu Greek cun ecclesia ti si. A hran te i auhmi hna minung an si. Tuni tu caan ah mi piangthar mi hna kha church ti i auhmi a si ruangah khan Cu chung i aa tel taktakmi Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si ti kan fial taktak lo a si cun cu auhmi chungah cun aa telmi kha kan rak si lo ti kha hika hmun ah vun chim ta ka duh. Cucu hika hmun ah kan Bible cacang nih a rak chimmi cun ka tuu nih cun ka aw kha an ngaih, an theih. My sheep hear my voice ti kha a si. Ka tuu nih cun ka aw kha an theih te. Cu theihnak cu khattalei holh nih kan chim ahcun zumhnak he aa pehtlaimi a si. Cu theihnak cu mirhrin ṭhanmi kha a rak si. Hika hmun ah tuni tu chan ah cu Jesuh Khrih aw taktak a theimi kan si lo a si khan cun zei he dah kan i lawh lai ti a si cun canghngia nih tuuphaw aa aih i tuu lak i a tlunlen bantuk kha kan rak si sual ding hi a poi tuk hringhran. Tuchun caan ah Khrih tuu na si taktak maw? Jesuh Khrih hi nangmah khamhtu taktak ah na cohlang ve maw? Cu in na cohlan lo kha cu Khrihfa cu na si. Christian, Christianity biaknak chung i aa telmi cu na si. Mi hlasak ah na sa ve, mi dir na dir ve, mi peknak an pek na pe ve, khakha si ko. Asinain Khrihfabu timi na si lo. Jesuh Khrih nih a auhmi a hrante kawh auhmi na si lo. Nang kha cu atu kan rak chim bantukin canghngia nih tuu phaw aa aih i tuu lak i a tlon sawsawh men bantuk a si. Langak nih auto mei a mei ah aa bunh i auto lakah a va va a va tlon len men bantuk kan si. Kan si lai. Cucaah cun Jesuh Khrih aw a theimi kan si he her. Tuchun caan ah minung tampi zeicadah hell an tlak? An theih lo ruangah si maw? An theih lo ruangah a si hrimhrim lo. Rom a ngan pakhat nak kan rak zoh a si khan cun zumh duh lonak ruang khan si. Pathian nih hin a ngaihthiam khawh lomi sualnak hi a um lo ti hi kan rak chim lengmang. Asinain Pathian hin a ngaihthiam khawh lomi sualnak um i cu sualnak cu zeidah a si ti cun zumh duh lo kha a si. Zumh lonak sual kha a si. Tuchun chan ah hi John nih a ca a ṭial tikah vawlei mipi vialte sin i ca a kan kuat tikah aa tinh bikmi cu zeidah a si ti si cun Jesuh Khrih cu Pathian a si ti kha a si. Kan kan Bible thawngṭha pali kan ngeihmi hna nihin tinhmi ngei in ca an ṭial cio dih. Matthai nih Jesuh Khrih cu siangpahrang a sinak a ṭial i Mark nih cun Jesuh Khrih cu sal bantuk a sinak kha a ṭial i Luke nih cun Jesuh Khrih cu minung a sinak kha a rak ṭial i John nih cun zeidah a rak si cun Jesuh Khrih cu Pathian a sinak kha a rak ṭial ve. Cucaah John cauk na rel fatin te cu Jesuh Khrih nih zeidah a chim lai ti a si cun Jesuh Khrih nih zeidah cun kei cu vawlei caah ceunak ka si ti, kei cu thihnak le thawhṭhannak ka si a ti, kei cu zeitindah si ti, innka ka si e ti. Cun zeitindah ti rih? Kei cu tuukhal ṭha ka si a ti rih. Zeitindah ti? Kei cu mitsur ruang taktak ka si a ti rih. Zeitindah ti rih? Kei cu nunnak chang ka si a ti a ti rih. Hi vialte keimah keimah ti a chim mi Abraham lan ah ka um cang tiah a tinak hi hi vialte hna zong hi zeidah a rak chim duh ti si cun kei hi Pathian nih a thlahmi Messiah asilole Pathian taktak ka si ti kha John nih a timhtuah bik piak bik aa tinh bikmi a si. Asinain cucu a mipi pawl nih an rak zum duh maw ti si cun an rak zum duh lo. Hi kan Bible cacang kan rak relmi a context kan rak zoh ah hin John a ngan pahra hi 22 khan vun chim ko so hi a context kan rak zoh tikah hin hi a mipi pawl hi ahodah an si ti si cun Jews mi pawl an rak si. A zumtu ka tu nih ka aw an ngaih tiah a timi zong hi ahodah an si cun anmah Jews mi kha an si ṭhiamṭhiam i cun a cunglei kan rak zoh a si khan cun 26nak asilo 25nak a vun rel. Jesuh nih cun ka chim cang kan chim cang ko ṭung hna, sihmanhsehlaw nan ka zum duh lo. Ka Pa nih nawl a ka peknak thawngin ka tuahmi thil hna nih pei keimah chim hau loin an chim ko hi tiah a ti. 26nak sihmanhsehlaw nannih cu ka tuu nan si lo caah nan ka zum lo ee tiah a ti. Hika hmun ah zeidah a rak si cun minung lei khel in nang le kei cu Pathian kan zumh ruangah Jesuh Khrih tu kan si. Jesuh Khrih kan zumh ruangah Pathian tu kan si. Asinain Pathian lei i chim ah khan cun God side i kan chim si cun nangmah le keimah hi Pathian tu kan rak si ruangah khan kan rak zumh. Jesuh Khrih kan rak zumh kha a si. Hi ka hmun ah Jesuh Khrih nih zeidah cun nannih cu ka tu nan si lo caah nan ka zum lo ee tiah a ti. Hihi election kong he aa pehtlai ngaingai e. Cheukhat minung tampi nih election he a zum lomi zong an um i Bible thiam thiam sang pawl hna men ruahnak he khat aa khat lo hin kan i khat hna an i khat hna lo. Ei hi ka hmun ah ka rak chim duh bikmi cu zeidah cun John nih asilole Jesuh Khrih nih a tuahmi keimah keimah tiah a chim i Pathian a sinak cu a hmur le ka lawng a chim lawng si loin a tuahsernak zong Pathian a sinak kha a langhter. Asinain hika hmun ah Jesuh Khrih nih a chimmi cu si cu vialte thil ka tuah ko nain nan ka zum duh lo ee tiah a ti hna. Cu an zumh lo ruangah Israel mi pawl nih hin zeidah an ton in a hlei in vawlei an nun chungah hin an tonmi cu zeidah a si ti cun kum sarih harsatnak he an duh zong duh lo zong i an zumh lonak theitlai i an ton dingmi cu kum sarih harsatnak chung i an temhtuar in dingmi vialte hi a si. Voi tampi caan ah zumlotu asilole zumlotu hna khi hngar an um caan um. Asinatein hngar awk hrimhrim hi an um lo. Zei ruang dah timi cun, zei ruang dah ti cun an tuar ding le an in ding hi a rak fah tuk caah hin a si. Asinatein hika hmun ah a zumtu pawl hna i an zumhnak a result cu zeidah a si cun zungzal nunnak kha a si. Tuchun caan ah nang Jesuh Khrih aw a thei taktakmi na si ve maw? Na si lo a si khan cun kan rak chim cang bantukin canghngia bantuk le langak bantuk sawsawh men kan rak si sual ding hi a rak phan tuk. Cucaah cun Khrih kan nunnak hi Khrih a si khawhnak hnga ding ca i a pakhatnak a rak herhmi cu Jesuh Khrih aw a theimi kan rak si kha a herh ti kha vun chim. A pahnihnak ah zeidah a si ti si ahcun annih kha ka hngalh hna tiah a ti. Jesuh Khrih nih hngalhmi na si ve maw? Voi tampi caan ah thla kan cam tikah kan duhnak a tlin hna nak dingin Bawipa nih a duhnak kan nunnak hi a tlintermi hi a ṭha deuh zungzal. Zahan zahan ah khan si ko i US election zong siseh Donald Trump a sungh cu kan thei ko i tu zong ah hin kan lak zong ah hin an caah thla thla nan campiak hna maw campiak hna lo dik Kei zong hi ka rak campiak ve hna i e tuni zong hi Kawlram election day si. Cheukhat CNLD pawl nih an ca oh kanmah party nih an tei khawh nak ding ca tiah thla an cam ve lai. NLD pawl zong na siseh cu bantuk ṭhiam Bawipa zei ruang dah cun Khrihfa tampi pe in um cu. Asi cun cucu Pathian nih aho pawl dah leh hna hnga NLD ma leh hna hnga CNLD pawl dah an thlacamnak zumtu pawl. Tuchun caan ah zeidah ka rak chim duh a si ti a si ahcun voi tampi caan i Pathian hmaika i thla kan cam thla kan cam tik i zumtu pawl zong nih kan i palh tuk tawnmi cu thla kan cam tikin Bawipa hi ka duhnak hi tlinter ti hi thlacam dik a si lo. Thlacam dik cu thlacam dik taktak biblical prayer timi cu zeidah a si ti cun Bawipa ka duhnak si hlah seh na duhnak kha si ko seh ti kha thlacamnak cu a si. Hallelujah! Tuni tu chan ah thla kan cam tik zong ah siseh, oh Bawipa cucu ka pe kha kha ka pe ti nak nak hin Bawipa na duhnak si ko seh, thy will be done ti hi kan thlacamnak si zungzal seh. Bawipa na program si ko seh, nangmah na khuakhannak si ko seh, nangmah na duh bang si ko seh ti hi zumtu kan thlacam ding hi a si ko rua ti hi kei ka ruahmi cu a si. Cu lawng cu si lo, cu bantuk ṭhiamṭhiam in Bawipa na theihnak in Bawipa nih a kan theihmi si hi a ṭha deuh. Hallelujah! Nangmah lei lawng Bawipa theimi na si sual maw? Nangmah lei cun hla kan sa, aw zuam ngai cun asinain Bawipa nih aw kha kan thei lo kha. Minung tampi hi hi phan um tuk. Zei ruang nan biaceih ni ah nang cu kan thei lo ti hi Jesuh Khrih a ti dingmi minung hna hi kan tampi te lai. Tuni tu chan ah minung lei in ar ka zuammi len mi hna zong hi minung nih ah cu pa cu nu Pathian duh le ah i zuam rilmal cu a pek khawhnak thinlung rilmal cu upat a tlak. Kan vun ti lio ah Bawipa nih kan thei lo tiah a timi kan si sual hnga maw? Bawipa kan theihmi nakin Bawipa a theihmi hi a rak ṭha deuh ko. Tuni tu chan ah nang le kei Jesuh Khrih kan theihnak cu chim hlah. Hi kan si ko Khrihfabu nih program a ngeih i ningzan ah Khrihfabu nih thlacamnak a ngeih. Zarhpini fatin te pumh ding a caan ah rawl ulnak zong um siseh program te a ngeih mi tete zong um cheukhat mipiangthar zumtu ka si ti aa timi cu thlacam ah ka kal lah maw a ṭhat hnga kal lo ah kan ti. Thlacam a ṭhat le ṭhat lo thlacam kal a ṭhat le ṭhat lo hmanh hi kan thinlung ah biachahnak kan ngei kho lo. Ka chim duhmi cu zeidah si cun Pathian kan theihnak hi zeitluk dah a rak hmet cia kha ka chim duhmi a si. Bible ka rel ah maw ṭhat hnga ṭhat hnga lo thlacam rawl ul ka rawl kulh la maw a ṭhat hnga maw ṭhat lo ti hin hna kan i ruat. Kan theihnak kan hngalhnak hi a rak hmet tuk ruangah hin Bawipa a theihmi si tu ah hin i lawm deuh ko hna usih. Tuchun zan ah tu a dirhmun kan rak zoh tik zongah hin tu hi duh a nung ngai ngaimi an si i asinain khatalei ah khan cun mah le mah aa kilveng kho lomi mah le mah aa bawmchan kho lomi hruai a hau pengmi hi tu hi an rak si hna. Cucaah cun Jesuh Khrih nih cu a tu cu a hngalh hna tikah hin an sining tein nem a herh caan ah nem tein a hruai hna i Jesuh Khrih nih a tu a hngalh hna nak ah hin Jesuh Khrih cu Pathian a si tiah kan rak zumh i cu Pathian nih cun zeizong vialte omniscience timi hi kan rak zumh i zeizong vialte kha a rak hngalh dih. Asinain hngalh lomi a rak ngei ti hi khamhnak in hngalh lomi a ngei ti hi kan rak philh tawn. Asinain zumtu mi piangthar belte cu Jesuh Khrih nih cross cungah khamhnak ah a kan hngalh lawng si loin nifatin te kan tuah kan sernak zeizong vialte. te hin a kan hngeih dih. Na taksa pum i kan nunnak chung i a ummi thil zeizong vialte hi Bawipa nih a kan hngalh dih cikcek mi kan rak si. Bawipa hngalhmi si hi nan i he zeidik nan lawh cio. Kan nunnak ah hin thluachuah tampi rel cawk loin ka donmi hi a um i cu vialte hna lak i kaa lawmh bik zungzalmi cu Bawipa mi theihmi ka si hi kaa lawmh bikmi a si. A caan ah rian kongkau zongah siseh, innchung khukhar khuasaknak kong zongah siseh, fimnak thiamnak cawnnak kong zong siseh, lungretheihnak tampi ka ngaih lio caan zong i a ka hnem khotu cu Bawipa nih a ka hngalh ko timi hi a si. Hihi ka hnangamnak aa ṭhumhnak bik cu a si. Ka si khawhnak, ka tuah khawhnak ah hin a si ve lo. Bawipa nih a ka theih ko. Bawipa nih hngalhpimi ka si ti hi kaa lawmhnak bik le ka hnangamnak bik a si. Zei ruang dah ti cun kan nunnak ah ka tonmi thil vialte hi Bawipa nih khunpiunak tel loin ka cungah hin zeihmanh a tlung kho lo. Satan zong nih zeihmanh a tuah kho lo ti hi ka pommi le ka dirpimi cu a si. A zumtu na nunnak ah hin tah cucu na fiang taktak ve maw? Ka fiang taktak ve maw? Mathai Mathai 10:29 chunglei kan hmuh cun zeitindah a si ti cun nan lucung samfa men kha ka rel dih tiah ti. Lucung samfa men rel dih ti. Pathian nih hin kan nu pachung kan um hlan kan siam hlan hrimhrim a kan theih i pachung i kan rak um lio hrimhrim a kan hngalh le kan chuah khawh hnu tuni tu caan tiang a kan vengtu le a kan hngaltu hi amah a si. Minung kan taksa cung i thil thuri vialte a kan thlua kan zeizong vialte a rak sertu le a hngal dihtu kha si. Kan thluak thri hi 100 billion leng um ti si. Cu billion leng a ummi na thluak kan thri vialte hi Bawipa khumpiunak tel lom pakhat hmanh a cat lo. Hallelujah. Tuni tu chun caan zong siseh a dam lomi hna zong hi na dam lonak hin lungre thei tuk in na um sual maw? Tuni tu caan na dam lonak hi concentrate i concentrate na tuah i na dam lonak lawng te na zoh si cun lungretheihnak lawng te an pek lai. Asinain Bawipa na zoh i Bawipa hi ka dam lonak hi ka taksa pum i a ummi thil vialte nangmah sermi an si nangmah khunpiunak tel loin ka cungah zeihmanh a tlung kho lo timi na fian si ahcun Bawipa naa lawm peng lai. Hallelujah. Tuni tu chan ah cu cu kan i fian lo ruangah cun a kha ka fak e kha ka fak e tiah kan ai hram tawn. Kan ai hram, kan tlukciar, kan phunzai. Kan thri vialte a sau ah hin thong sawm kua meng thong sawm kua hi a sau ti si. Kan thri vialte hi ti. Melbourne Melbourne le hika hi meng in meng thong hnih a tling lo. Kilometer in thong hnih leng hrawng lawng a si. Hi kan thri hi meng thong sawm kua leng sau ti si. Hi vialte hi Bawipa nih a ven dih. Bawipa nih a theih dih. Cu lawng cu si hlah, nan lu cung i samfa ka rel timi hi na taksa pum e ka taksa pum e zei ka rel theng lo bik mi hi ka samfa si rua tiah ka ruah. Tuni tu chan ah zeicahdah Bawipa nih hin hi ka samfa tiang he rel dihnak si hnga ti na ruat bal ve maw? Bawipa nih zei ruang dah kha na sam nangmah men nih zei na rel theng lomi kha Bawipa nih zeicahdah a rel? Thil dang si lo e Bawipa nih hin zei an rel tuk ruang a si. Bawipa nih hin zei an rel tuk ruang an si. Nangmah men nih zei rel awk na theih theng lomi na samfa te hmanh nih Bawipa nih cun a rel dih. Hallelujah! Cu bantuk theih hi cu hna a ngam tuk hringhran. Tu, tu, tu chun caan ah na nunnak ah hin lungretheihnak le phunzai tlokciar na um sual maw? James chung kan rel ah a zumtu mirum cu Bawipa nih a ṭhum tikah a sifahter tikah i lawm seh ti. Zumtu misifak cu Bawipa nih a rumter tikah i lawm seh tiah a ti. Tuni tu caan ah na dirhmun nak na niam deuh sual maw? Phun phunzai awk a um lo. Bawipa nih an cawisan a si le Bawipa thangṭhat ṭhiamṭhiam kan si. Tuni tu caan ah Bawipa nih a hngalhmi minung kan si. Bawipa nih a hngalhmi minung na si. Khrihfa chung rian kan ṭuannak zong seh mipi cel maw upa deuh nih maw hngalh lomi na si zong ah khan Bawipa nih a ka hngalh zungzal ko ti hi thei zungzal. Cucaah cun hika hmun ah zeidah kan rak chim duh? A pahnihnak hi kan Khrihfa nun aa thawk khawhnak kha cun Bawipa nih hngalhnak hram in Bawipa nih a hngalhmi kan rak sinak kha kan Khrihfa nunnak i a biapimi pahnihnak ah vun chim ka duh. A donghnak ah zeidah a si ti si cun an ka zulh le tiah a ti. Pakhatnak ah ka tuu nih ka aw kha an ngaih. Cun pahnihnak ah annih kha ka hngalh hna, Bawipa nih a hngalh. A pathumnak ah an ka zulh le tiah a ti. Tuni tu caan ah Bawipa nih a ka hngalh ti aa fiang i Bawipa nih ka taksa pum zeizong vialte hi ṭuanvo a lak dih ko ti aa fiangmi nih cun Bawipa hi fial hau lo tein an zulh. Hallelujah! Tuchun caan ah Khrih a zulmi na si ve maw? Asiahcun cu Khrih a zulmi, Khrih kan zulhnak ahcun amah Bawipa fian taktak i a zulmi kan si, kan si ve maw? Fial ruang i Khrih a zultu kan si ve sual maw? Minung tampi nih cun zultu sinak in zumtu si hi kan rak i thim deuh tawn. Sia Ngun Mang nih a rak tlawn lio ah kan rak chimhmi mi piangthar a zumtu mi piangthar zumtu cu e ti zutba zumtu zumtu cu a zumtu um sawhmi cu zeidah he a tahchunh zutma bantuk ah a tahchunh i zeicahdah ti cun zutma cu amah caah a ding i amah nuamnak lawng kha a ruat i cutin a ding cutin khua a sa ti kha a si. Amah ca lawng ah a nungmi a si. Cu bantuk mi piangthar zong siseh amah ca lawng i a nungmi cu cu bantuk in zutma he kan i rak khat tinak kha a rak si. Cucun Bible nih a kan rak duhmi he Bible nih a kan chim a kan cawnpiakmi cu zumtu nun zumtu lawng hi a si lo, zumh lawng hi a si lo. Zulh nun kha a rak si. Tuchun caan ah Misbik ah ka rak chim bantukin kuat-hnih Korin a ngan panga 18nak chungah kannih Jesuh Khrih a rak a ral a rak simi amah a hawi ah a kan thlen bantukin midang zong kha amah hawi i vethlen ve awk rian kha a kan rak pek. Cu kan thlen konak cun zumh sawsawh men lawng um lo, ṭhut sawsawh men ngah lo. Chimphuannak, rianṭuannak, thil pakhatkhat tuahsernak hi a rak um hrimhrim a herh ti kha hika hmun ah vun chim ta ka duh. Cucaah cun Jesuh Khrih hika hmun ah Jesuh Khrih an zulh tikah ṭihnak aa tel ti lo. Fial ruangah a si lo. Fial ruang i thil tuah hi a ṭha ko. I kha tangka rak thawh u Khrihfabu caah, mission caah kha tangka thawh u. Thawh lonak cun a ṭha tuk. Cu nakin a ṭha deuh chinchinmi cu zeidah sin thinlung tho tein le aw mah hi ka pek hrimhrim awk pe si cu timi i fiannak thinlung he kan rak pek ding kha a rak biapi tukmi a si. Tuchun caan ah atu John nih a donghnak ca a ṭialmi biathlam chung i kan rak hmuhmi Khrihfabu pasarih hna sin i pakhatnak a simi Efesa Khrihfabu sin hna ah ca a kuatmi cu zeidah a si ti cun na tuahmi kha ka hngalh ko ee tiah a ti. Zeitluk in dah naa zuam zong kha ka hngalh ko ee tiah a ti. Cun hika biathlam a ngan pahnih a hme pahnihnak ah na tuahmi kha ka hngalh ko, zeitluk in dah naa zuam le zeitluk in dah lungsau in na um kha ka hngalh. Miṭhalo na in khawh hna lo kha ka hngalh i lamkaltu an si na loin lamkaltu kan si aa timi hna na hneksak hna hna le milip an si na hliah khawh kha ka hngalh a ti. Cun palinak ah sihmanhsehlaw ka lung na si lonak a um, cucu hmasa i na rak ka dawt bantuk khan na ka daw ti lo tiah a ti. Khrihfabu Khrihfa. Khrihfa nun diktak i kan ṭhan khawhnak hnga ding caah a dikmi cawnpiaknak kan herh i a dikmi doctrine hi kan rak herh hrimhrim. A hmaanmi cawnpiaknak hi kan herh. Asinatein cu a hmaanmi cawnpiaknak lawng kha si loin cu cawnpiaknak lawng doctrine ṭha i ngeih lawng si loin cu i kan tuahnak ahcun zeidah a rak herh rih ti a si khan cun dawtnak kha a rak si. Kan tuahmi thil vialte hi an rak ṭha kho dih kho men. Asinatein cu kan tuahnak ah tahchunhnak ah vun chim ahcun missionary caah 500 kan rak hlut i aw Bawipa rian ṭuannak caah dollar thongkhat kan rak hlut. A ṭha tuk. Cu nakin a ṭha deuhmi cu cu kan tuahmi thil nakin a ṭha deuhmi cu Bawipa theih bu i thil kan rak tuahmi ah khan thluachuah a rak um deuh a si. Tuchun caan ah zarhpini hi pumh caan a si ti i na rak i pumhmi nak nakin aw tuni hi Bawipa Jesuh Khrih thawhṭhan ni a si. Zei ruang ah dah Bawipa ka thangṭhat lai lo ti thinlung innka i on i i fiannak te he Bawipa a rak thangṭhatmi kan si ahcun naa dang hrimhrim lai. Kaa dang hrimhrim lai. Kan nunnak ah hin i dannak a um hrim lai. Lawmhnak zong a um hrimhrim lai ti kha hika hmun ah vun chim ta ka duh. Cucaah hika hmun ah Jesuh Khrih zu an rak zulh tikah fial chom men in a rak si lo. Mah lungtho tein Jesuh Khrih kha an rak zul. Jesuh Khrih nih John chung zong ah kan zeidah kan rak hmuh Peter le Johan Jesuh Khrih nih khuaruahhar thil a tuah. Mi thong nga rual a dangh hna. Khuaruahhar phunphun a tuah tikah mi tampi nih Jesuh Khrih cu khuika dah um hnga ti an kawl, an kawl, an kawl. Asinain Jesuh Khrih nih a rak theihmi cu zei ruang dah hi mi hna nih hin an ka kawl ti kha a rak theih tikah a bia kha a rak thlen i zeitindah ti si ti sin ka cha hi ei u, ka thi hi ding u tiah a rak ti hna i minung tampi cu Jesuh Khrih an zunnak cun a cawnpiaknak a har tuk tiah an ti i an kaltak. Cu bantukin Jesuh Khrih nih a zultu pawl hna zong cu kha ziah nan nih tah nan ka kaltak ve lai lo maw tiah a ti i Peter nih cun zeitin aw Bawipa nangmah na sinah pei nunnak cu um cu zeitindah nangmah sinin khuika dah kan kal kan kal lai tiah a rak ti. Tu chun caan ah Bawipa rian kan ṭuan, Jesuh Khrih hnu kan zul ti hi paw ca lawng menmen ah si hlah seh. Dirhmun ṭha ruangah hin si hlah seh. Mah miaknak le mah lawmhnak sawsawh men lawng ah hin Jesuh Khrih hnu a zulmi hi si hlah usih. Hika hmun chungah Filipi chung amah Paul nunnak kan rak zoh hrimhrim ah hin zeidah kan rak hmuh? Kan Bai kan catlang tar a simi hi Paul amah nunnak kan rak zoh hrimhrim zong khan zeidah kan rak hmuh ti si khan cun Relnak 23 thil pahnih karlak ah kaa tinh a ti. Thil pahnih karlak ah hi nun hi kaltak i Khrih he um cucu thi kha a si. Cun a pahnihnak cu Khrih he um cu ka duh hringhran cucu a ṭha deuh suaumau a si. Cun 24nak asinain ka nun rih cu nanmah ruangah a herh tiah a ti. A pahnihnak cu nun rih kha a si. Cu nunnak cu khuika dah a ṭha deuh timi kha Paul nih cuai a vun thlai tikah a ṭha deuh a miak deuh suaumau tiah timi cu hi nunnak hi kaltak in Jesuh Khrih he hnangam tein um i zeihmanh lungretheihnak um ti loin Jesuh Khrih he hnangam te va um kha a ṭha deuh a ti. Asinain Paul nih cucu aa thim maw ti si cun aa thim lo. Cu amah nih zeidah a rak thim timi cun nun rih kha a si. Cu nun rih cu zeicah dah a thim ti cun Filipi Khrihfa Filipi khua i a ummi Khrihfabu hna caah a ṭhami a si ti kha a theih ruang khan Paul nih thihnak in Jesuh Khrih he nunnak in Paul Filipi Khrihfabu khuami hna ca i nun kha aa rak i thim deuh ca aa rak i thim deuh si. Cucacun zumtu Jesuh Khrih kan zulnak zong siseh, mah dirimnak sisawh men le mah hnangam sisawhnak men le mah um ṭhut serem sisawhnak men le mah dirhmun kawlnak ruang i thil kan tuahmi a si khan cun Bawipa lung kan rak lawmhter lo kho men. Tuni tu caan ah Mi lunglawmhter nakin Bawipa lunglawmhter hi kan i rak thim deuh zungzal awk a si. Cucaan cun tuchun caan ah Pathian bia kan rak chimmi nun cu Khrih a si khawhnak hnga ding ca kan rak theih kan ngeih a herhmi cu Jesuh Khrih a theimi kan rak si lawng si loin Jesuh Khrih nih a theihmi kan rak si. Cuticun thinlung i fiannak le Jesuh Khrih i fiannak lungtho tein amah Jesuh Khrih dawt bu te i kan nun kekar kan hlanmi kha Khrih nun cu Khrih timi a sullam cu a si ti kha tuchun caan ah Pathian bia kan rak chim khawh tawk siseh law a ṭhami um si cun kan zapi te caah Pathian nih thluachuahnak pek piak ko seh. Tampi ngei. Si ṭha tuk hringhran tuchun Pathian kan biaknak le kan thangṭhatnak kan caan cu dong thluahmah cang. Caan hmangtu Pathian sinah thangṭhatnak in siseh, biaknak in siseh, rian thiang ah rak telmi nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ṭhan ko hna seh. Tu cu kan caan kan rak peh lai i fungkhat hruaitu nih kan hruai lai. Cuticun kan pastor pa thluachuah peknak in kan caan kan rak donghter te lai. Kan zapi te kan rak dir hna lai. Kan. a si ko tiah Pathian thawngṭha aa hrawmmi nan zate cungah siseh, thangṭhat awk a tlakmi Pathian cu thangṭhat in hika hmun ah a rami nan zate cungah siseh, kan Pa kan Pathian a dawtnak Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak a thiangmi thlarau umpi lamhruainak cu atu in zungzal zungzal tiang nan cung cio hmun camcin ko seh. Zapi te Bawipa nih chuan pe hna seh.